Ripengrang, ia video na·simang Pa Laben Marakni agangipa kattarangko knana gita man·gen. Ua an·tangni miksonganirangko aro an·tangni mikkangchi dakna nanggnigipa kamrangko name talate aganaha. Uni gimin bini agangipa kattarangko aro chu·gimikgipa video-ko da·o na·simang joljol niangna gita man·gen. Ia Gitinggri song, silbegipa songo chinga ia dikdiksa somaiko man·mitingo an·chingni ma·aparang baksa jatni an·chingni ripengrang, jonggipa adatang, noabi baksa dikdiksa an·tangni ia re·baenggipa ia 2024-ni Lok Sabha election 2 Tura Parliamentary Constituency-na an·tangko an·chake on·e, an·tangni ia MP election-na re·anio chingni miksonganiko kan·dike na·simangna parakatna sikenga. Da·o ia MP election-o ong·katanide chingni issue donga. Uan Garoland issue ong·a. United Garoland, an·ching A·chik state-ni issue donga. Winter capital-ni issue donga. Reservation backlog, aro da·o ia reservation-ni related an·chingna dingtang dingtang problem-rangni gimin chinga dakgrikenga. Garo Territorial Council-koba solve ka·kuja. Uani issue-rang donga. Indiba, da·alde, ia dikdiksa, ia Gitinggri songona re·bae, na·simang baksa golpona cholko man·anina, anga Nokgipako mitela. Da·alo angni mongsongbate agana nanganide, ia Garoland-ni gimin ong·a. Ia United Garoland, A·chik State, jekon an·chingni dingtang dingtang dolrang re·anggipa somairangoni dabibaenga. Garo National Council, GHMC, uandake dingtang dingtang dolrang. Da·o chinga ia bilsio GHMC baksa ku·monge chinga Winter Capital-ni reservation-ni issue-ko dakgrikgipa dol baksa, ia Garoland Movement baksa melie ia Garoland-naba re·chakatenga. Ia Garoland-ni gimin anga da·alo ia golpo baksa talatna sikenga. Aristotle saksa mingsingbegipa itihaso dal·begipa mande, seng·begipa mande, jean bilsi 13-oni bilsi 16-ona Alexander-ko skiaha. Ua Alexander-ni teacher ong·a. Aristotle jean Plato-ni teacher ong·a. Plato-ra Socrates-ni student ong·a. Da·o ia Aristotle salsao aganaha. Guangde ja·a ge·dok donga. Indita dal·gipa mande, inditan seng·gipa mande, Alexander-niba teacher, Plato-niba student. Uani dal·gipa mandeni ia katta aganako baritaba hajar bilsirangna manderang bini kattakon ong·a inemingna ra·e bilsi 1700-rangna kingking iakon bebe ra·baha. Indiba 1400-ni dolrango James Lamarck ingipa ramramgipa mande. Bia indiba ia jo·ongrangko, chibrimrangko, guangrangko, dake dingtang dingtang ma·malni jo·ong chongipa, English-ode insects ine agangen. Uako sandigipa mande. Name sandie niaha. Uno nikaha, guangde ja·a ge·dok ong·jade, chaniniora ja·a ge·chet chaa. Da·o gita ua chacha an·chingni society-o ia sound doctrine-na an·ching an·tangtang guangni ja·ako channa nangenga. Da·o an·chingni leader-rangni agangipa, nang·ni MLA-ni, nang·ni MDC-ni agangipa kattarangkoba an·ching an·tangtang guangni ja·ako channa gita an·ching channa nangenga. Ia example, ia golpoko aganani angni miksonganira baritaba bilsi re·angaha, an·ching A·chik state-na dakgrikanio, Garolandna dabianio, dabigiparang dabiangjok, sianggipa siangjok, jel patokko nape, kosto chake, jatna ka·oksie kam ka·giparang ka·angjok aro ka·kuenga, ka·kuanggen. Iani gisepo bang·a officer-rang, bang·a an·chingni leader-rang parliament-oni, parliamentary position-oni, an·chingni ia Legislative Assembly-ni aro minister-rangoni kingking ia agangipa kattarang donga. A·chik a·songnade IAS-kosa nangana, IPS-kosa nangana, ia dongkuja dipete an·chingde A·chik state-ko, Garoland-ko man·eba orto dongjawa. Beben iaba haida engnaba donga. Indiba anga iako agana sika. IAS, IPS ine non. Iade Indian Administrative Service skanggipade. IPS non Indian Police Service. Indian Police Service non A·chikrara uno ong·na man·jawa. Indian Administrative Service non uno A·chikrara ong·na man·jawa. Iade India gimikni service-sa. Da·o an·ching sak 1000 A·chik donga ong·oba, iako Garo Hills mangmango donjawa. IAS de, IPS de, MCS gita kali Garo Hills mangmang, Meghalaya mangmango wilwile dongjawa. An·ching sak 1000 IPS, IAS-ko da·o atchietoba, uno mangba uamang Garo Hills rarao dongna man·gen, Garoland rarao dongna man·gen ine ong·ja. An·ching ia Meghalaya state-ko nibo. Da·o bilsi prak baita sak Khasi ianona re·baenga DC. Baita sak Jaintia DC re·baenga, beben an·chingde bilongen komia. Dongsrangjanoba gualani dongja. Ia IAS-ko nanga, IPS-ko nanga ine injokon, na·a nokdang dakkunabe, na·a bia ka·kunabe, maina nang·o driver dongja, gari salnagipa bi·sarangko salna, light tarina electrician dongja, nok rikna mistri dongja, bagan bariko nirokna mande dongja, chokidar dongja, cook dongja, ingipa pa·sikaniming maming dingtangja. Beben an·ching IAS-ko nanga, IPS-ko nanga, uade part of machinery, an·chingni sorkarini system donga. Indiba an·chingara ia democratic a·songosa. Ia democratic a·song ba democracy-ode mandechisa sason ka·a. Na·simangni siokenggipa, siokatgipa MLA, MDC aro MP. Iarangsa a·songko jatko sason ka·a. Council of Ministers-rangsa sason ka·a. Iano anga an·tangan MPS ong·e, police service-oba donge, an·tangan civil service-oba donge, aro Central Civil Service-na, UPSC-na angni gamchatgipa salrangko, somairangko, lifetime-ko on·e anga prepare ka·e, ia bureaucracy-ni gimin angaba aditan agana man·gen. Ia bureaucratic system-o Gitelde, nokni skotongde, an·chingni siokatgipa leader-rangsa. Uamangde an·chingni ge·etako dakgipasa. Na·a BDO ong·oba, na·a DC ong·oba, na·a secretary ong·oba, chief secretary ong·oba, uamang mamingkon an·chingni siokatgipa leader-rangni ge·eta gride, uamangni permission gride, uamang power dongja. Iasa democracy. Da·o Garoland movement-ko dakengon chinga iako knalo man·gen. Knalsalsa man·gen. Da·alon man·gnok ine gitik gitak man·gipa ia kamba ong·ja. Una chingni ia re·mikkanganio, da·o Garolandna re·mikkanganio, da·o ia MP-ni election-o susaanio, chingni manifesto-oba donga. Chinga bilsi 5-o nang·ni MP, IAS saksa, IPS saksa, chingni gita mangmang sponsor ka·eba chinga ong·kattatna, tarina, tarie bikote ong·katate mesokna chinga ka·dongmancha·a aro ka·dongen aganenga. Anga an·tangtang IAS-na prepare ka·e anga ma·sia. Bilsi 5 an·ching an·chingni MP sponsor ka·emingna, 5 years-na dedicated group-ko talent hunt ka·emingna, an·ching A·chik jatni nambatgipa taningrangko seoke uamangko train ka·ode, bilsi bongo an·ching IAS, IPS-koba saksa sakgnide ong·katna man·gen. Iani line-oba an·ching at the same time re·na nanga, apsan somain re·na nanga. Indiba ia an·chingni jumang aro ia movement haida ia da·o bilsi 10, bilsi 20, 30-ba haida chu·sokjanaba donga. Indiba an·chingde dal·gipa jat, A·chik jatde dal·gipa jat ong·a. West Bengal-oni Cooch Behar area, da·o Sikkim-rangoni, Bhutan-rangoni, Tripura, Nagaland, Assam, even international boundary-ni paksa, jean Bangladesh, uarangona kingking an·chingni A·chik jat, dal·begipa jat songdong a·chaenga. Aganode haida North East-o dal·batgipa jatrangoni skanggipa ong·jaoba A·chik jatde bilongen dal·begipa jat ong·a. Ia dal·begipa jatni jumang dongna nanga, an·chingni aspirations dongna nanga. Ia nisan dal·gipa dongna nanga. Jekai dal·gipa jatrangni jumang donga. Jekai RSS-rang, Akhand Bharat, uamangni Hindu Kush Mountain-oni Malaysia-rangona bisongni ua, ia Akhand Bharat-ni, Greater India-ni map donga. Ua gita an·chingni A·chik jatni, A·chik state, aro ia Garoland-ni jumang an·ching dal·gipa jat, an·tangtangko dal·gipa jatni uie an·ching ia dal·gipa nisanko ra·e an·ching re·mikkangna nanga. Aro ia Garoland-ni gimin mingsa chingni ia Garoland State Movement Committee aro chingni re·mikkanganio ia Garoland-ni concept-koba chinga on·tisa talatna sika. Chingni Garoland-ni jumang, an·chingni da·o Garoland-na re·chakatani, ia da·o dongenggipa Garo Hills mangmang ong·ja. It will be a united Garoland, united A·chik state. Chinga ia Greater Garoland-ni giminsa re·chakatenga. Aro ia Greater Garoland, ia Garoland-ni concept, chingni chanchianide, ia Garoland ge·sara ia geographical boundary donggipa. Jean da·o an·chingni ia Garoland movement-ni, ia United Garoland-ni map donga. That is confined to this geographical boundary, jekon chinga an·ching dabienga. Indiba gnigipa Garoland movement donga. Gnigipa ia Garoland donga. Uara Israel-ni concept, jekon example-na Israel-ko toatode, Israel-de Garoland-ni aganon ua geographical boundary mangmang ong·a ine manderang chanchia. Indiba jekon an·ching Israel-ni concept-ko niatode, Israel-de da·o ia geographical boundary ba jean simari gnang da·o dongenggipa Israel, ua Israel ong·ja. Bible-ko an·ching name nikata nia ong·ode, an·ching nikgen Israel-ni promised land-de da·o existing Israel-na bate bilongen dal·a. Haida Nokgipaba an·chingnaba ua promised land-ko donsoenggen. Israel-de da·o geographical boundary donggipahan ong·ja. Indiba je a·songoba dongbo. America-oba dongbo, Europe-oba dongbo, Asia-oba dongbo, Africa-oba dongbo. Je a·songoba dongbo, ua Israel-ni bak ong·a. Uandake Israel-ara bilongen bilakgipa a·song ong·a. Jensalo, je je somoio bobilrang Israel-ko chadrapaha, 1948-oni da·ona kingking Middle East gimik tope dakgrikoba Israel-ko darangba amchakja. Middle East gimik tope dakgriko saldokrangon chemingna snigipa salo neng·take dongataia. Uara maini a·sel? Maina Israel-de ia Israelni ning·o dongaigipa han Israel ong·ja. Ua gita chacha, an·ching ia Garolandba ian dake ong·na nanga. Re·baenggipa sal somairango an·chingna na·simangni jatni depanterang niksamsoenga, study ka·enga. An·chingni ra·biani, dal·a ra·biani sokbagen. Dal·a kengnirang sokbagen. An·chingni Bible-o agana gita ia tribulation-ni line-ona kingking sokbagen. Iarangna re·baenggipa somaini ra·bianina, re·baenggipa somaio pilak multi dimension, pilakni gita an·chingna kenanirang, duknirang sokbaengon an·ching united ong·na nanggen. Unosa an·ching bilakgipa jat ong·e, an·ching a·songko jatko warachakna man·gen. Ua chingni na·simangni jatni depanterang iarangna tarisamsoenga, re·chakatenga. Chingni ia 24-o MP election-o chakatani ian mission chingni short-o agana ong·ode, re·baenggipa sal somairango dal·a ra·bianirangna aro re·baenggipa sal somairango je warachakanirangko dakna nangengon an·ching jat ready ong·sona, jat namroro silrorona, an·ching United Garoland-ko rikna ong·gen. Da·al dikdiksa somaiko man·e, na·simang baksa ku·monganiko aro chingni miksonganiko talate, an·chingni ma·a-parangko, an·chingni ripengskarangko, pilakkon chakchike knanina mitela, pilakkon salnam.